Sih, tau main musik. Iya. Waduh, tuh kan Bas, Siti bilang juga apa? Tang emang hebat ya. Ah, diam lo. Ada apa, Tang? Putri. Loh. Putri Duyung? Iya. Waduh, di danau ada Putri Duyung. Ada Putri Duyung. Rasanya nggak ada sejarahnya. Nah. Tentang ikutan boleh nggak? Ah, lebat kagak tahu kalau tong ya. Tadi gua ditendang pemburu duyung di danau. Hah? Pemburu duyung? Bokong gua sampai begini nih. Iya, Tong. Tadi pan kita berdua lagi mancing tuh di danau. Pancing aja si Sami nyangkut di jaring. Pas ditarik, taunya ada yang punya tuh jaringnya. Si Sami disangka ngerusakin. Abis deh, mukanya hancur. Tuh. Maksudnya dia diceburin, Tong. Ngomong sekali lagi, gua kampak nih. Waduh, gawat nih. Jangan-jangan itu pemburu duyung lagi nyari Putri Duyung. Waduh, ntar cepet-cepet ke danau nih. Bang, Entang permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah. Entang, ngapa itu ya? Tahu tuh buru-buru. Kita ngomong. Sakit, Tong. Nggak apa-apa kok. Ya udah deh, kalau gitu Entang pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ntar jatuh lagi. Demak. Kok dia kagak marah sih? Biasanya kalau dia gue gangguin pasti ngelawan. Emangnya kayak lo? Wah, lagi buru-buru kali itu, makanya dia kagak marah. Kayak orang ambil honor lagi. Apa honor? Bos, kayaknya dia larinya ke danau tuh. Yaudah, kita ikutin aja yuk. Udah, cepetan yuk. Yuk. Aduh, ya Allah, mudah-mudahan Tuan Putri nggak apa-apa, nggak ditangkap sama pemburu. Nah, coba. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, enak amat musiknya ya. Enak Amir, ambil aja kagak enak. Aduh amat. Bos, masalahnya musik dari danau, bos. Mana mungkin Cintong. Udah yuk kita ke danau yuk. Ternyata si Entong yang main musik. Iya. Waduh, tuh kan Bas, Siti bilang juga apa? Tang emang hebat ya. Ah, diam lo. Ada apa, Tang? Putri. Loh. Putri Duyung? Iya. Waduh, di danau ada Putri Duyung. Ada Putri Duyung. Rasanya nggak ada sejarahnya. Nah, nih sarung kaki katak buat kamu. Waduh, bajunya sini kan berubah. Waduh, kemana itu dia? Hah? Waduh, kemana tuh? Iya, dia nyelam, Ah, demak. Hebat-hebat lu. Heh, pokoknya kita mesti ngelapor ke Mama Kek kalau di danau ada Putri Duyung. Ah, iya. Cepet, udah yuk. Putri Duyung ada di dongeng. Ya ilah Mama Kek, masa kagak percayaan? Kita tuh ngeliat sama mata kepala sendiri. Iya. Yeah. Iya nggak teman-teman? Benar-benar. Hah. Apaan sih? Kagak ngomong juga. Belum. Mama kayak emang pinter. Ya udah, yuk. Sekarang kita jalanin. Yaudah, yuk. Ini tempat ginian kutang. Bagus banget, banyak emasnya lagi. Oh iya, ngomong-ngomong, papa sama mama kamu kemana? Papa sama mamaku lagi liburan ke Laut Atlantik. Aku di sini suruh jagain rumah. Oh ya, Tang, sebenarnya tiap malam purnama aku sering ke pinggir danau untuk melihat betapa indahnya bulan purnama. Tapi sekarang enggak, aku takut. Soalnya ada pemburu yang ngejarku. Kamu mau nggak nolongin aku untuk mengusir pemburu itu? Biar aku bisa ngeliat bulan purnama, sekalian juga memainkan harta itu. Insya Allah Putri, Entong bakalan bantu insya Allah. Makasih ya Tang. Oh iya Putri, udah sore nih. Entong pengen pulang dulu, pengen bantuin mak beresin warung. Ya udah, Putri anterin ya ke pinggir danau. Iya. Makasih ya Tang, udah mau nemenin aku main. Oh ya, kalau kamu besok mau main lagi, kesini aja. Insya Allah Putri. Oh ya, sarung kaki kataknya kamu simpan aja ya, kenang-kenangan dari aku. Makasih ya Putri. Ini bakal Entang jaga baik-baik kok. Ya udah, Putri permisi dulu ya. Putri mau pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu bertiga dengerin gue. Gue bakalan mainin gitar. Nah, si Putri Duyung pasti keluar dari danau. Aduh, emangnya lo bisa main gitar? Mamat bin Rahmat di melawannya pasti bisa. Ya Allah. Putri Duyung gak keluar sih. Woi, Putri Duyung. Ah, gue udah capek-capek main gitar, lu kagak keluar. Itu karena suaranya gedombrang-gedombrang, gimana dia mau keluar? Cup, coba lu yang main, Cup. Nah, nih ayo jago nih, parah nih. Cup, lu main kecapek main gitar. Sampai siapa juga kagak bakal keluar tuh Putri Duyung. Belum. Ah, sini gitar gua. Tapi gua roman-romannya itu berarti ada cara khususnya nih. Iya. Ayo, kita ke Sintong. Kita minta kasih tahu sama Sintong. Yuk. Tadi malam, lu dengar nggak suara merdu dari arah danau? Iya, gue juga dengar. Bunyinya kayak suara harpa. Aneh juga ya. Siapa yang mainin harpa malam-malam ya? Gue jadi penasaran. Hah? Lu kayak orang mati ketabrak. Tong, emangnya bener ya? Orang-orang pada sering dengar orang main harpa di tepi danau. Oh, itu mah bener, Pak, bener. Itu sih Putri Duyung, ya kan? Emang seneng mainin harpa kayak gini. Buset deh. Waduh, Sintong nih. Iya, sama si Ipe tuh. Ngapain si Ipe? Ngapain dia tuh? Ngerti. Pasti nih, dia mau manggil tuh Putri Duyung. Iya. Oh iya, diam. Yang bener. Benar. Dia itu kan temenan sama Entong. Ipe mau kagak Entong kenalin? Iya, kenalin Ipe sama Putri Duyung. Iya. Yaudah, yuk. Oh, ternyata pakai harpa, bukan pakai gitar. Pakai harpa. Iya, Entong hebat. Iya. Berarti ntar kita ke rumah Entong, kita colong tuh harpa. Iya, benar. Yuk. Udah, yuk. Diam aja lo di situ. Ah, gua kerikin nih bisa sampai. Waduh. Bim, lu ngerokin apa ngeset gua? Matiin aja nih. Sama kawan segitunya lo, gua lagi sakit perut nih, Lim. Lagian. Aduh. Badan udah tinggal selembar, mana banyak coret-coretan lagi. Ya, pakai jadi hantu-hantuan. Belagu lo, lu rasain lo masuk angin. Lu badan gua coret-coretan, mulai gua buku catatan. Dodin lu. Lim, emang kalau orang masuk angin bisa bikin jadi mati, Lim? Ya bisa jadi kalau angin-angin duduk. Loh, kok bisa begitu sih? Ya iya, kalau duduknya di tengah jalan, terus ditabrak truk. Iya, mampus.